Lae dohot tamu ito, rohami naeng mga pehon ulos pasamot. Didok na tua-tua molo belga anaki pangulihonon. Molo belga borui pamulihonon. Unang niya sa pegabe matua duli-duli. Nung ngabe di pasahat tamu tanggung jawabmu na Marianakon nung nga manguli. Jalan nung nga muli boru nami. Alanido di ulos pasamoton. Di naung ta wirikon nakingan anakmu gabi hela nami, guru nami gabi parumaemu. Di bagasan sa darion ari nauli bulan na din ganon. Songon ulos na nang sipasahaton nami oma gajang ulos na gajang maon, gajang mamurmulay. Doto ito. Asa marhite ulos na gajangon, gajang umurmu pairing-iring parumaemu na. Nagabi masuk tu keluargamu sa darion. Betul. Ima dihamu. Jadi itoku ngaliling itadaho nyo parumemon ate. Jadi naruh aku dak pola gajang dohonokku. Nung ngagabi burum nuangi nakpi parumemo ate. Ngatab babe burum. Dang behola situlu-tului. Ngatab babe burum ima parumemi da. Jadi songon ni dok ni si tua-tua mah pitanami tu amat tanah martua de bata. MS tabatua parlingguman ni si porok di bata do si lihat tua. Dohok malaiku di botokku di parorot. Matutu. Ador hadupang ma patugu-tugu lobu. Ador hatiti patugu-tugu horbo. Penggeng saur matua malaiku dohok di botokku. Iring-iringon ni pahopo. Jala marnini marnono. Sahak solu, sahak matu bortean. Pasahaton nami maulos pasamoton. Asa tabba ma pasat mo tadihamu marhite naung gabi parumaimu buru. Ida, laida. Tabba ma pasamotan. Sahak ma hita tu panggabian saat nang tupat horasan. Ima siya kami. Musik. Gabi mang gabi. Los pasamoton. Ulos na uli sigat sang rapuon. Pasahatok kumatuho lai sila sapon. Pasahatok kumatuho itok dinarido. Pagino at tutuhan marhite-hite ulos pasamoton. Ang giat mahibas-hibas dala horas-horas. Dala pekeng saur madua hitao. Anak pinong agabe helaku. Boru kinong agabe parumaeku. Marsia juang hita di akana hurang. Bature hita di akana hurang bengkas. Tapasidin maparsalusia. Taulah hong maholong nasia Tuhan. Parahut mahorong nasia horongan. Rapa udur hita tu dolok tu oruan. Lot pasamoton. Ulos na uli sigat jang ratuon. Pasahatok kumatuho lai sila sabon. Pasahatok kumatuho itok pinaribo. Pagino at tutuhan marhite-hite ulos pasamoton. Ang giat mahibas-hibas